Thil kiboldoh nasei ding uva Kakai apao hin tin, maisam luidohna api Heting hin tin, kin thempu phat hin tin, kin thempu phat tin le, kit hi lhandohna anei paipai ding hin tin, kit kating ahile Gulhang Lalsao hin tin, kadohna tao ahile Hepajang, Pu Hekhup hin tin, hung ho houlim nom ahin, tutabang kikhenna tao Pu Kamboi chan chu kimanchah na diu hin tin. Tuin phat jouse lhandohna ding in, Upa Kongluhai a kon in neitai, ama chunga kipa thu iphong uvin. Abana chalpai kit utin, thil kiboldoh nasei ding apa Kakai ama a. Kipa umin, tun pha, phat hoi le, phat pha ipi uva Pathen thu thumban masapen hen lang. Tun lha chu, ema, ga kisei sao e men lang le. Tuni, sona pana chu kakigot nau e asang in. Hichun, pata hi bol ding, chapa ba ding hi. Pata gon ding, pata bol ding. Ahung kal sung ho jong, ne thei thei, ne sa ding ti chu kalunggel in ahin la. Ga kisei sao e men lang le, insung boina le, insung gentheina jeh in. Ilunggel bang hin imacha kibol jou tapon hijongle. Tun lha, kham kham a insung chu ahin kichon in, koimacha khentum neilouva hung kikouvin. Ingailu a, ahilou le. Keiho insung mi hen lang chapa ngailu a, kachapa birthday a hung kalsong ho jouse chunga, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Tun lha, tang jong, thu jong, tang hin tam sei tapong kating. Thupi pen tah chu le kachapa kum khat chan gei ahin pui a, Pa Pathen hi jeh in, amit akip hin, aneo alen hin, Pathen koma, mabana ama, malampi hi, Pathen khut a kingai ahi jeh hin, Pathen koma taopeh leu hen. Ama jong, ama lampi jang in tin Pathen in ama lam a, Pathen boi in tin hin puiyu hoi in tin hi, kinepna jal a hin, hitabang a maicham ho hin kigong ahi jeh hin, hung kalsong ho jouse chunga, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, thupi pen tah chu, tun lha, birthday, pa kachapa Hengao hin, kum khat alhinna birthday, hiche a kona hi, kum khat seh hilouva, mabana, kum ni hen lang, kum hen lang, ni hen lang nga hijongle, mabana Pathen in, ama lampi hung gon theina dingin, hung kikhom chengin, maicham sempeh tin taopeh ti, taopeh ti ti chu, athupi pen a kahin sei, tia chomlam tah a kahin sei, tin houlim themlou kihi jeh in, kasei khel aum le kingaidam utin, kei pha. Amen. Tuni lha kum khat nua birthday ho mang thei a, Pathen thangvah in hen lang. Jongle, Hengao thu kum hi acham mo jing jing. Phat seh ahin. Ti ding a kigo jeh a, ahung va thei le adam mo le, ta ka la am le. Ahung damdoh kit le. Ahung din, ahung kithep soh kit le. Aban jong thei kit louvin hiti jing. Thih le apha kit. Ahinkho ahin tu jong hin ot nan hi asing jing jing. Te mo hi ko, birthday hi ko ting le. Akikou teng taona ga aman ti, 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 na kigel ahi. Tuchung birthday jong hin kin, birthday ho hi, kachate jong khatcha kana man kha lou ahi. Khosa jong kana nei lou ahi. Apate ho, anute ho, anite ho, agel ho ahi. Ting dei het ahi, Hengao ho ahi. Hiti chun birthday hi phat phat sa hi na mang diu, na kigoi diu. Sum jong ka podoh kha ji poi. Hol jong ka hol kha ji poi. Amahon an kihol ve lam lam a hu in ti. An gongdoh ji ven. An gongdoh ho jong kipa thu ka ga sei in. Hiti na. Bang maisam ga be la mu mai le bai maisam be la na. Ni bo. Hemi a kikhop khom thei diuvin. Hitabang chan pha, phat pha, khutsa eipeu pa Pathen masapen tah in thangvahna kahin pe in. Anina a, insung mite in jong kum khat chapa, tupa, hinna chungchang a Pathen geldohna, maicham doh dinga lungthim Pakai a ahin ti diuvin, amaho jouse chunga kipa thu kaga seijin. Chuteng le, tuni athum channa a dingin, jeh a vei a hung kikhom, sopi u le nao chen, insung mite ngai, chi mi nung pa ni a gollhang chate nao te ho jouse chunga jong, keima changval ten nachung cheh uva kipa thu kahin seijin. Kipana kinen lang iti kini jongle, mi lhomcha ihi ahile, kini nei teng jongle hin, ilungna achamkim ji pon tulha hi. Engau jong damthei hen tin avangpha in dimset jeng uvin. Hijeh chun avel vel in mipi ho jouse chunga hin kipa thu kaga seijin ahi. Tuni jan phat na hin, engau hi imacha hetlou ding ahi jeh chun tuni jan na hin Pathen in hung pe na pat na hi kum khat sun hi hen lang jan hi jongle, ahin puipeh a, tuni jan phat na hi kidang tah a kum khat ho, ahung hin ho hi ga gel a hi, mi vangpha ahi. Hijeh chun ama hi mabana jong tahsa damna chan a sei bang uva, anu apa lungmonna chapang khat ahi a, anu apa lungngaina chapang khat ahung hi ding hi. Tuni jan a hi ngaichat pen tah, tahsa damtheina, hetna chihna ahin nei thei a, lungthim kihonna, ahilouva ahile, khanlep machalna ahin nei a, amel, alim amel a jong hi mi ngailutna le mi lunglhaina chapang hung soh theina dinga hi tuni jan a hi maicham hi sem ahi jeh chun, hiche maicham hin geldoh pau hi Pathen akipah e ti hi tuni jan a ken kaga phondoh ahi. Hijeh chun tuni jan phat na hin Bible chang Sam 33na, Sam 33na chang 21na chun, keihon jong Pakai a kalungthim u akipah jin ahi. Keiho jong Pakai a kalungthim u akipah jin ahi. Tuni nikho hi iboncha kei uva hihen, go hou kum khat hinna hi ikipah soh kei uvin. Tuni jan a hi thase a kap a, puljou a kap hi, nang na um am, nang hung pang o kiti jong le khatcha inop lou diu ahi. Ajeh chu kipana kinei jeh chun tuni nikho hin Pathen thu ahin, keiho jong Pakai a kalungthim u akipah jingin, adehset in anu apa, api apu, insung mite hi tuni jan a hi Pakai a hatah a kipana anei u ahi. Hiche Pakai jal ahi ti hi kaga seidoh nom e. Ajeh chu keihon amintheng katahsan uve. Hijeh chun Pakai Jesu Christa itahsan jal uva tu jan a ikipana pan uva hi, Pathen geldohna maicham ihin luidoh u ahi. Hiche a hi, eikipanau hi Pathen jong akipah in, Pathen jong alunglhai ding ahi ti hi ka insung mite chunga kaga phondoh ahin tin. Ka lhagao vin Pakai angah jingin ahi. Ama chu keiho panpi le luma pang ahije. Pakai Jesu Christa hi ka lhagao vin angaicha jingin, ajeh chu ipi a ingaichat ham tile, eiho dinga ama hin aluma kisung jing, ahilouva ahile eipanpi a pang jing ahi. Hijeh chun go hou eihon aluma jong kisung thei pouvin, ipanpi nau jong akisukha kitokha tilou ibol thei pouvin, mu theilouva eihon ipanpi thei pouvin ahi. Hijeh chun Pakaiyin eiho a dinga hi nitin le phat tina luma kisung jing ahi. Hibang chun tuni jan phat na hi Sam 33 chang 20 a, Pakai chu eiho a dinga lum le eipanpi a apanna dingin, go hou hi tua pat a Pakaiyin eipanpi hen ti chu Pathen thu mangcha kahin sei in ahi. 22 a chun gave leu hen, O Pakai, nalungset longlou chu kachung uva koi jingin, ajeh chu keiho nang jenga kinem kahiuve. Pakai a ikinep lou uva ahile, maicham igeldoh lou diu ahi. Hijeh chun Pakai a ikinep uva, Pakai ison uva, Pakai itahsan jeh uva chu, O Pakai, nang chu keiho lumin, ahilouva le eivengtup in hung pang jingin ati bang chun, hiche future plan ahi. Hijeh chun Bible chang thum seh seh hi vanga chu, a present a umin, ahilouleh past a umin, chuteng le future a um in. Tua kan sim le maban hinkho a dinga, O Pakai nang chu ka lum uvin, ei panpin hung pang jingin, ajeh chu keiho hi nanga kinem kahiuve. Tuni jan a insung mite, hiche naosen Enghohao, Pathen in lum le pho a, aventup a, ahoidoh jinga, achin jing theina dinga tuni jan a hi Pakai koma hi kinep jing u ahi ti kaga sei. Mister Samu na, ma kum khat alhinna birthday a program a kamin chon jin, insung mite jouse chunga kipa thu kan sei. Min phat ipi a le kei sei diam. Angai ngai mi bol bol, ahilou le, ahi mi a kum mi bol a. Sei diam. Ka bol in ka nung a, nga ka nung a jin khat ahi. Ahilou tun ha phat na ka kai te nen sei gang ka. Imacha chu kang kibong man pon. Che a chun bol di kati le. Birthday thil dang dang hi le hin sei diam. Ka suhoi dina. Level chom a hi ka bol thei hin ahinla. Cake cutting i cut le hi hin na. A level chom a ka gel a um thei hin. Ya chu. Hiche kal a chun, pa chu kai, hal dam. Hiche kal chu kong lim ta hal na. Teng le, hiche kal a ka sei nom khat chu kan te le. Chom deu khat a kiti le. Hiche lai a candle an hal a, ka kai ni, an hal a. Naosen mu thei, amani an mu li jou ding le hin. Naosen nu le pa, nani kigo nan di khat chu. Hi nu hi ka kai. Nangni, ama ta ki wish thei lou, nangni, na di hon khat na. Na chapa man ding a chu, wish khat na na bol kan ni, kicha khat, chom khat na pe ding hin tin. Na thil bol, na thil bol khat e. Na ne so kei ding le a. A chapa birthday, ama hi, jo ase, ase ye. A chapa hin tun hai, office kisai sai le, i kichep doh ding ti le. Apa hi nom ji, ahivang a chu office a boi ji, kichep ji lou. I kichep che, che nga le. A chapa hi kum, i dan phat kum nga phat birthday hung thei na hin. Birthday ani. Birthday ani le chun, a chapa na wish ti ham ti le. Ka pa hin, ni khat, ni khat ni thum kei a jo asei thei lou le ding ta, wish a bol a le. A wish chu na. Kichep dam. Wish ti le. Adei na. Adei ti te. Yo, pa chun. Hiche a chu adei sa sei ai le. Apa chun ni khat thum kei a hi. Jo asei thei lou. A jo asei bol le, adei sa asei, asei yan ti a chu. Office kai nam sa boi le ding. Hiche tabang a chu ka kai ang. Hiche thusim chomcha kona chu. Hiche film a kona chu na a kin ko di ka dei. Ko dunga kita ding nan pa chu na. Neo khat ka a je hin tin. Tuin, cake cutting chu ana neo tin. Ka sei ba kai nang nin ka, i cut chai chai, chin na mu li le chai hon le. Minute, second ijat nam khat. Nang nin minute le sim hon ni, na chapa hon ni, na dei tah tah hon, wish na bol hon ni ti chu. Kan tin hon ni. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Samu, Samu ta o. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, Samu. May the good Lord bless you. Happy long life to you, oh, last. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, Samu. Happy long life to you. Hai le, hai, nang ni. Chapa, cha wish nom na pen ta cha le. Mi tamtah hin, officer lian tah tah ding hin lang jong le, kei vang, ka chapa hi, ahung let ting le, khosunga, houbung upa hin lang, khosung mi kineppi thei tah ahilou le, khanglai te kineppi thei tah, houbung lamkai ho kineppi thei tah, ahung hi ding hi, ka chapa dinga ka wish nompi pen tah ahi ti chu. Chomlam tah kahin sei hi nge. Adeisah Pathen in builhung pe teitei hen. Amin, amin chi a. Pam langa, pam langa. Namta, namta, kya, namta, sala, pam a ne. Tinu le, kakai ki tuan no. He, he, nu ne ngai lou, cheng ta nang na chan le. La tu ke la ta. Chan ta. Ko a ham ji. Go. Milun phata. Elu. Mami lo. Ka tong tam behseh le keu ni, hi ka suk sam thei pon. He pu yang hin a nep de ta. He pu yang le pu ta ta. Tu nei dan kiti, an he van de ta ma. Pasal a kona. Tuni uvin, pasal langa di lang thei le, adang hi umlou de. Numei a kona tu in nei le, pasal a kona tu in nei hi. Akim mong e. Nan nei ti ngu le nei ti. Ta ba ka ti. Damsel tauvin tin, ta hi numei li pasal li, numei gup le pasal ni kana nei ho. Get he. Khat ma khat ta ka chu ka tung tung ta kana ngap kha le. Ko mong mong lou chu ka hi ye. Kiha sil mon ding a chun kana va neo pen nu. Khatvei ka poi na hile. Tu de ya. Ka pan khatvei na poi kam po la hi. A sumil mong mong lou he tu ye. Ti se se se. A to to phat na ka pu ki le khatvei se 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 ka pu. Hiti chun ka to. Ama to ka ngailu poi ti na he. Chapang sina chu ana sin mong mong lou ka hi. Ve me kin ka ve ve ya le. Na sa ka sa mong mong he. Chapang nong di de ti nun chu kum 4 kum 5 langa hi ki keu hi le. Aban aban chu kidon thei diu ko he. Kum 2 ham de de ma ki keu. Chu nong sa yeng a he. Chu ho na sin ka ge lai. Ka kipapi mong mong. Keng le, tua, Lemgo hau hi, a u te ho in, ngam ni ka u te ho in jong, cha ahi nei tau tau, tau ni a ko. Amaho hi, ka lungset poi ka ti na vang ahi. Amaho ni ngai la ngai thei mai thei ahi. Themkhat vang a kisih na khat a um. Atah ba. I chapa a le, i chapa len pen a le, numei a le, akisih na khat vang a um. Chu kiti chu ngailu lou toh kinei pon, ahivangin, akisih na khat vang a um. Ka ti hi, pa ti khat ka sei na khat a ka sei. Hilai kah la kan sung chu la chun chai ka la sei hi. Tun lha pha ni, len lai, chol lai, chol lai, ahi di chu. Len chu kei diu ka tahsan kei jong. Ni lha ti la pa na chu ka imut. Houin kai lou jong a chu kinom kit lou, kichen. Chol ta hi. Ngailu ba ya la hung kal chu ro ka gel a le. Ka kipah behseh jing e. Tuban tina tun lha a hi tulai ma a, ai ta jong, ai na ti ti a jong ti kim lou ai. Kin kim pu ding pau ti san ka bol a lhang langa um. Tun lha ka bang kin lei lei ta ka ga su le amang tu. Tu kha le he din. Nge an tun pa ta an. Ama ya tun lha a tun jong ho lo ti hu tai ti le din. Ama tu hong pa tu ka ga su ti nin. Tu teng le, gin neo jong. Tu pan ka bol tho ahi. Ama kom ka ang tu ka sei ti lou, Mary koma sei ti ti nan sei le ka ti. Ama in amun le pha na ka ta. Lo hung tai, hung tai ti ni ama tu ka va sei ti ni. Kei le Lalsa hin jong. Iti a sei pa, naopa hin a va sei ti ma. Iti a sei le ma jong pa ta. Iti lai dinmun hung la li ama ma pa tu ka va sei ni. Kei le, Houbung pa ho, hepu jang hin, keu le kam loi hin, loi neng hin. Ahung kaltou ho jouse natung cheh uva kipa thu kasei in. Nute ho jouse natung cheh uva kipa thu kasei in. Min kin le dong ni hen, hijongle ngailutna chu inei lou va ahile chun, tuna lal le ngailutna chu. Ajeh a chu ngailutna chu inei lou va ahile chun, imacha chu kibol doh lou ahi. Ti le chun ngailutna neitah in hung kalson cheh u, natung cheh uva kipa thu kasei in. Maban kihou le hi sanga hi. Tua le hi jo a hi tabang kin le dong ho inei tah a sei in. Nangho jong damsot na in la. Nangho jong damsot na in. Pathen in kin ga ibol ho jouse u. Ibonchauva ding phatthei boh pi ding kin kin le. Achaina dinga. Kin ga kin kin puai pan pu pa. Pu pa mai ta ni. Kin la jong le. Atupa damthei ding la pu. La pu. Khonung ting jing le thai ting le, aseina ding man phat ding a chu, ahung ho kiti le, ngailutna jal a kikou ho phat kiti hijongle ken, ga lu masapen in katin, tun lha a program jong chu koimacha kahin doh lou. Keiman kanop tah, kavetna, kangam sung chacha, ahilou le, kadei chacha, hicha ama hi pang le phan titi a chu, phat kahin sei ahile, program a hung insung ho jouse jong thase lou hela, program a imin u achun lung a phat hin lu jeh uvin, achung cheh uva kipa thu kahin sei uvin, kondeng hin, taona hin, amaho hin kipa thu hin sei uvin, achung cheh uva kipa thu kahin sei uvin, adeh in, tun lha kapu gin, kin thempu a ihin panpi uvin ahile ama chunga kipa thu kaga sei in, hinla chung, hiche chung chon chu hilouvin, tun lha hin, tuni chun kakithot uve le kapu hin, Engho birthday naman got ham atin, kei hin, henge katin ahile. Chini bong noi kei hung pang nange tile, kei kakiphalam in. Pu kho poi e, kichoh nante, katin ahile. Ama hin kapan ding ahi tia ahin sei le chun. Nang khat a kagel le kakiphalam in, nang khat a kagel kit le kakipah in. Tun lha iga don u. Chini bong noi ho chu kapu gin in, ihin podoh peh u ahi jeh in. Ama chunga adehset na kipa thu kahin sei ti chu. Hiche chu kasei lou ahile, kalhinlelna, kaminmona um ding ahi a chu. Chomlam tah kapu chunga kipa thu atum dia kahin sei in tin, itiham khat a sei lhinglel kipa thu kahin seina, sei lhinglel ama le kingaithem ute tia chu chomlam tah kahin sei in tin, tuna phat chan sei tante. Kahin sol got hon ahin. Mani gel a khu, birthday mun khat khat na hi, keini mel kimu lou a le ana la sei hi tam ji dan ahi. Hichun chapang cha kigel vang ahi min, ei gel kho in ei, iti sei dam. Kium louna hi ahung e ti khat in agel e ti kho kigel ji chun, tuni lha hung chu lou thei le hi la. Lekha sim ding hi phabep hi kanei in. Jeng jong le kanu le kapan jong sei in, ti hi a chu. Ngailutna neitah a kei jong kahung lhah hon, kaga seidoh nom hon in tin. Tua jing kah khu kemsah ding ti ho mai. Tua. Ahile thakon lang hi iti ding ba. Mo het mun ding ba. Ko ding tam ding. Jing kin ding tu gom ahi jeh khun khosung veng sunga hi. Iti sei da, khosung suhthengna inei ji pau khu, tu jingkah dinga chu kagon thim u hin haosa. Ahin, tu jingkah chun ano neo neo jeh chun kacha chal thei tapon. Jing kin ahi toh, jingkah beh le khun ga kibol le chi chu hi kin in ano kha dem heu. Ano thei dinga chun hapta khat rai ni lang le na. Chu mai min sap thei thei na sam tau tin chu mi tam deu a sam a ka sei hin na he o. Lang chu boi lang ding win ti jamat ding tin chu thu chom he tan tin tu le tha masapen tah in khosung veng sunga thina manna pulouna hilouva kipana maicham le isem jing thei pau hi Pathen phattheiboh chan nau hi. Hijeh chun masapen tah in Pathen kathangvah in ahi. Anina in khosung veng sunga koina taona kiman jing bangin, pu le pa te ho, pu le milui jep ho, pu Sasat teng le, pu Jang te ho, Houlim te ho loi, Khup te ho loi, amaho hanna hin koi man u hi, sonna khan na hen lang, boina hijongle, custom lang hen, ipi lampi hijongle, amaho um laise ahi, chapang ho hi lungnom u ahin. Hichu amaho Pathen in phatthei boh a, tuni lha jeng a jong, Pu Sasa in damsel a, kin a lha thei pa lungmong nam lheh jengin, hijeh chun ama jal in jong Pathen i thangvah kit uvin ahi. Tengle, hoina taona i man thupi pen, i kin taona point hi, fail lou hela ka man pen hi ahile, masapen tah in, pute pate a jua ka sei ho kha hita, na ban a mi pate ho jal a, chate ho ka hin kit u ahin, tengle, chate ho jal a mi pate ho, mi pu chang kit ahin, kiti kan ho na hi kipa thu ka sei ka hi, ka bol chai soh kei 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 ahin. Hichun chapang a peng thah kiti le, hiche naosen ho tabang, khopi a dinga phatthei boh chan nau chu hung hi tan ahi. Amaho tamtah ti tau hite, iti ham kha i gel chun nalmo in. Khosung vengsung khat kiti chu, ahung pun, ahung khantou kiti chu, chapang a hung kingai ta chu na. Ahile tihset na chu, pasal ahung ha pen lai chan a chu, khovai hung kikeh ding ti chu, lungmon khat um in nai ho. Numei pen lai chan a chu, apotdoh ding hisap tabang ahin. Hichun tun lha Bible i man nau hi vet nai le, khovai hung kikeh ding dinmun a um, chapang phatthei boh chan jal uvin jong Pathen i thangvah uvin ahi. Tengle, keiho ka che nau a khun lhangpi in kum 1, kum 5 ti tabang khun ka gel uvin na. Ajeh chu mihem hi jatpi birthday kiman jing a le chun kin le dong hi upa um lou ding khun ka gel in. Hichun kum 1 birthday kimang uva Pathen in ahung pe na kona step khat ahin kalsah ahi jeh thupi mama in ka gel in na. Hijeh chun tuni lha naosen a kum 1 ahung hinna i man pau hi thupi mama in. Cha a pat na step ma kona hi Pastor pun ahin lamkai mipi in taona i man peh pa hung dam thei in tin, maban a hung chaltou jing ding ti jong chu i ga kinep nau phondoh hin tin. Keiho inpi te vang khun kum 1, kum 5, kum 10 ti ding khun ka gong uvin na. Kum 2 hiti a kah lah ho hi insung a guhthim a maicham ka sem jing u na. Ahitah chu ka bol jing u ahin. Chu insung miten i bol thei uva jongle, na vahna khat chu ka ga sei hin tin. Ahi jongle naocha damsel a birthday ka chena chan a hin, a birthday mang pa ding keuseh hin ka tao pon kei uva na. Ama aloi agol ho jouse dinga ka tao teitei ahi. Hichun ama keu hilouvin, aloi agol te ho jouse jong Pathen in phatthei boh teitei hen ti chu ka sei nom ahi. Inpi te khat hina a ga dindoh lou ding chu nom ka sa pon, khosung kin khat ahi jeh chun. Hichun la lamin anaonu peh thei thei chu ipi ham anei kham kham chu akipeh tan, amani kei jong anon tan. Ati jongle Pathen lungset jal a lunggim khoisatna lang hilou a, kipana lang joh a Pathen in phatthei boh pau chu kipana jal a chu chomcha le ga houlim nge ti thu bou hin, hichun lai tupau jong damsel hen lang. Kakai le thenu in jong Pathen phatthei boh achan ding adei mong mong hon tina ahi tuni lha ahi. Hiche toh kilhon a hi phatthei achan na teitei ding ahi. Amanin jong phatecha na achapa hon vetjui thei a hung hinkho man hon ding. Pathen lunglhaina achan hon lou a le nao hi phatthei chang dih lou ding ahi. Hiti chu naote ni jong tute ni kahin tilkhou tha hon in, lamkai lam hen lang, ipi lampi hijongle Pathen natong khat jong nei hon in houbung a hichun pontho tah ahi, vetjui thei tah in hinkho naman tou peh diu ti chu temna le taona chomcha kahin nei tan ahi, kakipah e. Tulha bang jong chu Kakai in eibol in, Pu in eibol in, tengle houbung sunga jong eibol in. Maicham ho bang hung kipeh ding ahilou le, houbung sunga thil khat hung kipeh ding ti. Athil kipe masang teng, kitah le salam bol u te kati. Ipi in pe ding jong kihei louva salam kibol ding. Hin dih kasah ding. Thil kipe masang teng, kitah le salam bol u te kati. Khonung le nahet diuva kahin sei e. Tuin tin tuni jan in, kei jong kahung chu insunga jong damlou akium in. Ahivang chun tulha Kakai le thengnu ani hon tah in hung hon in, kot phunga ding hon in. Nahung lou pupu le, in a jong kahung kit hon lou le, ta ati hi hon a chu. Ni hung kholai le, hung sang in tai kahung. Akipah le jeng in, ahin sei in amauvin, chapa a kona lai ding ga tu ahin chu. Akipah de dan na hi u. Apen nilhah chun akipah ding chu kaga gel in. Kei jong kakipah in. Kei a vang chu ti teng le, atam tauvin. Amilai pa khun pasal anei lou jeh khun bou kaboi jeh in. Alen pa hin, aneo pa hin. Pasal anei tauvin. Tulang hin cha le nao anei jong. Angaina tobang khat akigel tan. Anei tilou a kakitai dan dan chu ji. Aman katute kachate kapu hi, ken katute kachate hi. Ka om chana kapu u chu. Ahivang hin, kahapu behseh a, kamoute vang ngai nan gel uvin. Kipa aume kapan nao apu e ati kit in. Pu kal kei lou kei pu ta hi. Kapu lou de. Angaina gel diu khan. Kei khun kagel a ahile. Tu le cha hin ni teng le hin, hinkho hi kikhel khat amai ta chu. Kan kote ho, tua hi, Khamte ho lou, Kham hin. Numei a kon in va anei, pasal a kon a anei lou va. Kihing, kihing, kihing le. Kikhangdon sah tin, kichapan sah sah, yo ta tu hin ni ta le khun. Ichapa a kon a tu hin ni ta le khun. Mila ga me se su diam hu ya se ta. Iti khat bang. Bang hi upi le ka te ai ya. Upi le. Hin nu a hin kaka. Cha le nao ni sa. Apu in, api in. I tham khat an bol kom jong. Ipi jong insunga hi thil pha hi. I gel chi ai le khonung teng le hinkho hi nu insung nu ahi. Hia chu tunia nin na tupau. Kum khat na lhinna birthday na man hi insunga dingin Pathen lunghaina jong hi, nangho a dingin kipa chamkim na tahi ti chu. Chomcha houlim lou ding kanop u jeh chu, chomcha khat kahoulim tante si kei ngaidam te. Amen. Khat nu hin chang ho jouse houlim ho ahin, nachung cheh uva kipa thu iphong uvin, Pathen in itaonau ahin, houlim ho jouse naosen a dingin Pathen in phattheina kidang tah eichanpeh tauvin tin, tuin kikhenna lang nanei tauvin, kikhenna taona mang ding chu U Kamboi ahin tin, cha chu taona man, taona in man na chu kikhen pai ding ahi deh pon, atoh nom nom natoh u tin, alal deh u ma ho le, nase tau tin, tuin kilhadoh ding ho jouse, phat jouse chaina ding le kilhadoh na dingin. Light, light bol ta. Siong nei san pe ti na ko. Leiset tah in ahung houlim ho in kingailut ding dan ho.